ma tu pangidoan ni raja ni anakkonnami dison. Ala rap marlas ni roha ma di na mojak parsaripeon ni berenami dohot borunami. Jala rap marlas ni roha anggiat di tangiangnami diparmemehon Debata, dipardolohon Tuhanta hagaleon dohot hahorasan tu joloan ni ari on. Asa sian juru mula-mula, sian juru mula tompa, na marujak hatuaon, manumpakhon partuba, anak pake nami, baen tu gondang somba. Songon i ma amangboru, nunga hubuhai hami ulaonta. Adong sidohononmu tu hami? Gabe ma rajanami. Di haradeonmuna manjangkon di haroronami. Ro ma hami rajanami anakkonmuna laho marsomba tu jolo ni raja i. Molo tung songon i pe annon di haroronami rajanami, marboha bahenon ma hamu, marpanganju ma hamu di haroronami. Jadi non hela. Non pada hela. Dibalingi do ditonun, alai simaduan do papungu getengna. Na marlapatan, tau hian dituhon, loja hian papungu getengna i. Pangkean ma on, holot ulaon. Nasa hulahula. Nasa hombar do sahuta. Asa ringgas ninna marmandak, ingkon suman ma pamangkean. Pamangkean na suman mandak, tarida do sian pangalaho. Pakaian yang paling indah adalah hati dan pikiran. Alai uli, marhite i. Bagak ma baen mandar on, pangke hamu ma ulaon adat, pasingot da boru da, molo mandok hamu. Jalo ma mandar on, on ma gorna mandar hela. Baen ma. Dapot ma musik, baen ma. rohangku, anggo